Di parti di bestuur pone tòg énfasis ariba e materialnan ku nos ta risibí awenochi, kuida nan, hasi bon uso di nan naturalmente. E materialnan ku AVB a duna nos ta loke nos mester, gol, nèt, bala, hashes, pion etcetera ta sumamente nesesario, ta materialnan ku tur klup mester pa nan por praktika e deporte di futbòl. Nos ta hopi pero hopi contento paso awor aki mi mes tin un aña den e Sportvereniging San Nicolas anto un di nos problemanan hopi grandi ta cu nos no tin e equipment pa e training pa e muchanan anto pa wak cu awe nochi cuanto cos AVB ta stel ta dunando nos pa nos por train e muchanan nos ta hopi contento paso prome nos tur biaha tin cu check sponsoring wak ken por yuda nos anto ya. E ta bira un tiki fastioso, pero pa wak awor cuanto cos nos tin pa scucha awenochi cu cada division ta haya tanto bala, tanto hashes, e pionenan, ki men e ta echt algo hopi pero hopi bunita pa wak. Pasobra asina ki e team, e coachesnan tin tambe material pa por usa pa yuda e muchanan desaroya e technieknan cu tin den futbol. Mi ta papiando awor ki nan na nomber di FC San Nicolas. Mi mes tin dos aña cu e sportvereniging aki, cu tin dos aña tambe di existencia. Y prome biaha mi ta wak desde banda di AVB cu nos ta hayando asina hopi material pa nos por sigui train nos muchanan y prepara nan den futbol. Y nos ta un club cu tin seis division, di U shete te cu division uno. Y pa nos e materialnan cu nos a haya awor cu nan di AVB ta echt bay yuda nos pa por sigui cu e trabounan, pa sigui prepara nos muchanan bo sa pa nan desaroyo y pa echt yuda nan ontwikkel nan talento tambe den futbol. Un bia mas mi ta mi ta gradici bosonan pa boso mete awe nochi.